Chyinghkai nu zen ni hpe jaw ya Yehowa Karai Kasang a mying ningsang gaw a nga u ga law. Ndai May shata praw hta gaw, kanu kana nu num ni hpe chyeju dum ai, shagrau sha-a ai, akyu hpyi shaman ya lamang ni hpe nawku hpung shagu hta galaw nga ga ai hte maren, ngai hku nna mung, shangun dat hkrum nna ap nawng daw jau ai kanu ngu ai ga baw hte, chyinghkai nu zen ni yawng hpe shakawn shagrau shaman dat ya nngai law. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum karai. Chyum laika hta shangun dat hkrum nna, atsam htum ap nawng daw jau sai, marai masum a lam hpe shawng tsun mayu nngai. Nambat 1, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 20. Shaloi Adam gaw shi a madu jan hpe Ewa ngu nna shamying wu ai. Kaning rai nme law, shi gaw hkrung mahkrung a kanu rai nga ai. Anhte shadang lasha ni a kaji daju Adam hpe numshawng jaw sha hpang ai gaw, mayu du kaba Karai Kasang rai nga ai. Ewa hpe Adam hpang de shangun dat ya nna, hkrung mahkrung a kanu ngu ai wunli hkringhtawng hpe shachyaw da ya nu ai re. Nambat 2, Pru Mat Wa laika daw kaba 3 kaji 10. Dai majaw, ya sa wa su, nye a amyu Israela a kashu kasha ni hpe Egutu mung na sa shapraw la lu na, ngai nang hpe Hparau hpang de shangun dat de ga, ngu nna tsun wu ai. Karai Kasang gaw Mawshe hpe Egutu mung de shangun dat nna, 430 ning jan, mayam yam hkrum nga ai Israela amyu sha ni hpe woi hkye shaw wa ai shaloi, mayak mahkak amyu myu a lapran shakut sharang let, Hkanan hkrun lam de hkrang mat wa na matu, ap nawng daw jau lai wa sai hpe mu mada lu nga ai. Nambat 3, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3 kaji 17. Mungkan ga hpe tara dara u ga nga nna, Karai Kasang gaw dai kasha hpe mungkan ga de shangun dat wu ai n rai. Mungkan ga gaw shi a marang e hkye hkrang la ai hkrum lu na she shangun dat wu ai. Madu Yesu hpe mungkan ga de shangun dat wu ai lam gaw, yubak mara a majaw Karai Kasang hte daw hka tsan gang mat sai mungkan shinggyim masha ni hpe bai hkye la lu na matu, wudang lam hta zingri zingrat, adup abyen, tsin-yam tsindam hkam nna, ap nawng daw jau ya ai majaw, ya dai ni, anhte n htum n wai n mat ai htani htana asak lu la hkam la saga ai re. Dai hte maren chyinghkai nu zen ni mung, mayu nta kaw nna, dami dama ga de shangun dat ya hkrum nna, hkrung mahkrung a kanu tai let, anhte dama nta masha ni hpe wenyi makam ninghtoi shanan tai na matu mung, Hkristu Yesu a hkye hkrang la ai chyeju lu la hkra mung, amyu matu mara mayat maya maden zinghka wa lu na lam hta mung, hkrap myi prwi alang lang, mayun matep pru shalai kau nna, Mawshe hte Yesu Hkristu zawn grai hkam sharang let, ap nawng daw jau ya nga ma ai hpe, chyeju dum dik ga ai law. Rai tim, anhte kawa la ni gaw, tinang a madu jan hpe, chyeju kaba sai yaw ningnu, ngu nna mung n chye tsun, tsawra dik ai yaw kanu e, ngu nna mung n kaw tsun, Mawshe hpe aput angun ai Israela amyu sha ni zawn, Yesu hpe n kaw n law asawng asang di ai Hparishe ni zawn, Karai e shangun dat ya ai chyinghkai nu zen ni hpe alum ala mani sum sai, n chye woi nga kau ai anhte a mara hpe mung naw raw dat kau ya marit, ngu nna kawa ni yawng a gawng malai hpyi nem dat nngai law. Chyinghkai nu zen ni yawng e, grai chyeju kaba dik sai yaw. Dai ni kaw nna gaw, pu ba ai lam munghkoi, asak u-gut gu wunli lu wundan tu nna, tinang a kashu kasha ni hpe shaman manggala ga law law naw tsun woi lu mu ga law, ngu nna, ndai mungga hte shatsam, shaman manggala ga hte shakram dat nngai law. Yawng ngwipyaw hkam kaja wunli lu mu ga, chyeju kaba sai. Tsawra chyinghkai nu a kasi shingnip hta ngai kaba wa, shi Asak hpra ap let, shangai chyinghkai bau maga, mungkan ru yak sin jang ni hpe, shani shana ahtawk let, makam maga sharin wa, dai ni du hkra sa hkrung, hkawm sa galu kaba wa nga tim, nu a chyeju ni hpe malap let ngai hkawm sa, mungkan pyaw lam hta leng hkawm nga, shani shana ten tu, sa myit chyinghka hpaw let la, mungkan ni htum rai tim, Htoi shata jan hta grau htoi san tsawm ai nu mi man, bang lai sai pru hte shatawng ndang nu saw mi, rui jawng nga ai hka shi, hta grau na, si mani la ai nu a nsen. Htoi shagan hta law ai nu chyeju. Dai ni du hkra sa hkrung, hkawm sa galu kaba wa nga tim, nu a chyeju ni hpe malap let ngai hkawm sa, mungkan pyaw lam hta leng hkawm nga, shani shana ten tu, sa myit chyinghka hpaw let la, mungkan mi htum rai tim, jahkring nga na nu saw mi. Htoi shata jan hta grau htoi san tsawm ai nu mi man, bang lai sai pru hte shatawn ndang nu saw mi, rui yawng nga ai hka shi, hta grau na, si mani la ai nu a nsen. Htoi shagan hta law ai nu chyeju. Htoi shata jan hta grau htoi san tsawm ai nu mi man, bang lai sai pru hte shatawn ndang nu saw mi, rui yawng nga ai hka shi, hta grau na, si mani la ai nu a nsen. Htoi shagan hta law ai nu chyeju. Htoi shagan hta law ai nu chyeju.